lenkosi for ukwenza i-welcoming. Izwi lenkosi kwincwadi yeNdumiso 1:27 message version uthi, if God doesn't build a house, the builders only build shacks. If God doesn't guard the city, the night watchman might as well nap. Amen. Ndithanda message version because of lanto ethi they are only building shacks. Umkhukhu ayithi levesi akokheki kuba ungokhini uThixo. Ungokha konukokha kodwa ulumke ungokhi umkhukhu. Amen. Amen. I-theme yethu ithi the wise wife builds. Yayiva ke ngoku. Her house. Akuthiwa her shack kodwa kuthiwa her house. Amen. Ngalawo mazwi ndabamkela bonke omama abalapha bakuThixo asincede singenzi imikhukhu. Amen. I-program yethu ithi testimonies. I've done welcoming ukuthi uThixo asincede. Ithi iBhayibheli uba wokha ungokhi naye uzawuqhubeka yenze loo nto yakho, kodwa uba kekho yena sazi uba wakhukhu. Kodwa i-theme yona ithi a wise one ngezakhe izandla. Amen. Sidlulele phambili ngesipidi sejetha. Phakathi kwethu kukhona my colleague ngicela ukwenza umbuliso etyumbileyo. Ndayifunda eBhayibhelini mamhlophe ikhona imibuliso etyumbayo. uMrs Mnalo. Amen. Ndibulisa yedwa because uyiphathi yobungqina bami. Amen. That ngo-2016 kwaswelekela i-second born yam ezandleni zam phakathi kwi-ambulance. Emva koko azange ubomi bam buphinde bufane nakuqala. There are two things mamuhlophoyi ezayenzeka. Nasendlini babona futhi i-anger yayingapha kwento engingayaziyo. Uyayazi basisi, anganibalisela uba ndisiwe kwangaphi e-ofisini yomphathi wethu sebenza eDepartment eyi-1 ngenxa ye-anger ebantwaneni. Only to find uba le nto bendiyikhuza okanye bendiyinqanda ebantwaneni was 100% correct, but ngenxa yendlela endikhuze ngayo ndi-endaphe ndibasengxakini. Kodwa ngenxa yobalapha kwi-young wives uThixo undincedile. Ngenxa yobalapha kwi-young wives unumber 1 lo we-anger engingayaziyo. In fact ndandikade ndingayazi ngathi ngenxa yoba endicaphukisa nonumber 2 wayo. Hlala phansi ngenyimi ndazama ukhangela uba isuka phi le nto because bendikade ndingekho nje mani. Unumber 2 wayo uthetha yonke into noba yintoni noba ukanjani. Ndithethe nezinto ezindifaka engxakini ebekumele uba andizithethanga. Ndibe ndahlala phansi ngenyimi ndayiqaphela mani isuka phi le nto yandika because iyandingcolisa and this is not me. Ndayikhangela ndayitracer back to that 2016. Ndandiyeke ngenxa ye-anger le nasendlini kwaqapheleka into yoba akukho right. Ndasuka kwi-counselling yafike yathi kwi-first day it is beyond her power. Wagqithelwe kwi-psychiatrist uba ndibiza kahle. Ndabaxelela bobabini nomyeni wam ndathi abaphambeneyo nini andizuya ndawo and I never attended that. Ndaqhubeka nobomi bami ndaziyeka phakathi nezo sessions. Zahlala ezi zinto ezimbini noba kunini noba kuphi ndithetha noba yintoni noba ukanjani and at the end ufumanisa uba ndibasengxakini ngenxa yezi zinto ezimbini. Wandinceda uThixo ngale ye-anger kwasala eyi-1 ngenxa ka-young wives sithe apha ekulungiseleleni sathetha nomamhlophoyi ngenye imini sagqiba kwinto esasiyithetha. Few minutes after ndithethile naye wandihlangula uThixo ngomama endingamaziyo. Andimazi noba ukhona apha noba akekho. Umama uNtshobani ukhona apha umamhlophoyi? Andimazi noba ukhona noba akekho. Waqhawuka umgibe wothetha noba yintoni noba kukanjani. If bendingakhange ndibe
think and I want to believe uba ngabe ndisenjeya, but ngenxa yoba bendipreparishela this seminar ka-Young Wives, so uThixo wandinceda waqhawukela mngeni. Xa sithi umama uHlophoyi uyawa umthi ucinga into yoba ugqibile ngawo kanti ingcambu. I'm sure that's what happened to me, because I've been trying to deal with this, because every time xa ibisenza bentiye ndiqonda uba ndinomsindo, because ndiyayazi this is not me, but iyaqhubeka isenzeka. Kodwa ndiyabulela uThixo because andisafani naqala. uThixo ke undincedile and asoze ndiphinde ndifane naqala. Amen. Sinayo i-testimony. Before sibiza i-testimony cela udlula kule ndawo. U-Young Wives ayilobandla. Abantu bamaZulu SO, Student Christian Organization, abanye babesazi kuthiwa ku-student Tony Mamhlophe kudala SCM, Student Christian Movement. Yes, yatshintsha ke yaba yi-SCO. Ukhonza abantwana bakaThixo abakweso sikolo from different churches beseva i-purpose yakhona ke and all that. Ayoqawa ku-SCO, akubhaptizwa phaya, akutshatiswa phaya. Same applies to Young Wives. Ayoqawa le, akubhaptizwa, akutshatiswa, kwenziwa zonke eza programs zasecaweni. Okay, if ayoqawa zenziwa zonke eza zinto, yintoni ke uYoung Wives? Cela udlula mama uDlomo uyandixolela. Andifuna abantu bahlale entweni abangayazi uba yintoni na. Kuthe ngenxa ye-rate ye-divorce ephezulu yade yangena nasendlini kuye. Xa ndisithi endlini ke singama-Africa mos sinotata omncinci noma omncinci nomalume and so on. Ngaphezu koba ibihleli imhlupha isenzeka kwabanye abantu nasemabandleni nakoomakhelwane, imhluphe kakhulu yakwenzeka emntwini ebe-close kunaye. Xa ethandaza ke ebuza kuThixo whatever nto ebeyithetha, but ebethandaza ehlutshwa yiloo nto yedivorce, uThixo uthe kuye ingxaki ikuTito chapter 2 verse number 3 to verse number 5 akenziwa emabandleni. Naba bangena uLwesine ngolwesine nangolwesithathu nangomgqibelo bafika benze laa nto yenziwa ngutata umfundisi epulpitini ngecawe. Bangenzile ebhalwe kuTito 2 verse 3 to 5 ethi oomama abakhulu mabafundise abancinci ukuthanda awabo amadoda nabantwana babo. Wazamana ke noThixo wakhe uba Thixo ndizawuyenza kanjani, izawuqala phi kanjani, loba lidibali ke uba ndiya apho. But uqaliswe yiloo nto uYoung Wives kwi-vision bearer engumama uDlomo unikwe into ethi makafundise oomama abakhulu mabafundise abancinci. As it is written kuTito chapter 2 verses 3 to 5. There are many programs ezenziwayo kuYoung Wives. Kuxhomekeka kuloo semina yokuqala emva kwayo ukuba oomama baloo ndawo baye bayithanda na, bayafuna na iphinde iqhubeke. Umzekelo mna i-service yami yokuqala ka-Young Wives endayi-athendayo le Mama Nxumalo apho simane siyovuna khona ama-apile ngesizini yawo eMonti. Ndi-invitwe ngondandihlala naye ewushu eRes kwi-whole night prayer, andiwahlazisa amabandla aselisukisile kodwa ndithetha inyani. Le ekuthiwa i-whole night prayer ndiyigqibele eMountaineer ndifundise intombi ndingekatshati. Safika phaya nge-8 ebusuku kwayobethu 6 ekuseni kuthandazwa. Ndayiqonda into yoba uyayibona le andiyiyeki tu. Zininzi ke nezinye izinto ebenozithetha kodwa ngenxa yexesha ndicela ukuphela kuloo ndawo. Another thing, if you want to know more about Young Wives ku-YouTube naku-TikTok, but baninzi Young Wives abaphaya, uqaphele lo esikuye ngoku nalo sithetha ngaye une-background epink nalaa logo. Zonke ke services zethu nee-seminars nee-conferences nee-retreats zozo zabatshatikazi, yonke loo nto leyo ii-programs zika-Young Wives uzazifumana phaya. Amen. Ngokholo okukhulu ndicela umama ozawusipha ubungqina. Asisiyi uThixo wethu, uthembekile uThixo. Jesus, hey, you are worthy to be praised. You deserve the best. Kwakungekho Thixo ngaphambi kwakho,
Hallelujah. Hallelujah. Kapasaya. Glory to God. Glory to Jesus. Oh, Ramashanda, Ramakasaya, uphendulela ukuthi wenze kanjani kweyakho indawo. Let us pray. Sicela uxolo kuThixo ngakho konke okwakusana uqaqadeke esikwenzileyo wasikahle kuba wenze ntoni na. Kuze kuthi kuqhutya bakufundiswa yes itsho into yoba yena is ever ready isandla sakhe ukusihlangula indlebe yakhe is ever ready ukuva ukukhala kwethu tokunayo ludonga lwezono zethu olusithelisa yena nje kubeke kulomzi ngoba ekwethembile kuba nguwe ozokwazi ukuba inkosikazi right kulowo myeni uhleli njalo elinde ukukhala kwakho isandla sakhe njalo silinde ukuhlangula wena zizono zakho ezenzinto babe ngathi akekho khona dilisa udonga lwezono zakho so that nalizawufundiswa umve kahle bawo egameni lenkosi Yesu. Siyabulela kakhulu uThixo wethu onamandla. UnguThixo ophakemeyo, UnguThixo olungileyo, UnguThixo ogcweleyo yinceba nobufele nothando. Thixo wethu onamandla onke awuthandanga uba eyethu imithatho iphelele endleleni. Yiloo nto namhlanje silapha izwi lakho Thixo wethu onamandla lithi Thixo wethu othandekayo ubuthixo olindileyo bonke abasindwayo bonke ababulelekayo abanomthwalo xa bethembeza kuwe uthembisile Nkosi uzabathula umthwalo nabo Thixo wethu onamandla abantwana bakho bangeni lapha bethwele imithwalo omnye wemithwalo ukhathiwe Thixo wethu onamandla sibonile uba umthwalo sinda thina sithi sisimilo sethu sisipha sisimilo sethu. Siyabulela Thixo wethu onamandla wawuveza umthwalo osinda thina ukuba sithi nesimilo sethu size kuwe Thixo wethu onamandla emini sinjengoba sinjalo sixolele Thixo wethu kuwele zonke izono zethu Thixo wethu onamandla siyasakhumbula Thixo wethu othandekayo ngalamini singalungisi ezinye sizikhumbulanga kodwa Thixo wethu onamandla siza kuwe Nkosi emini nazo zonke zinjalo sincede Thixo wethu kuwele usihlangule
Utshilo Thixo wethu onamandla kuJeremiya ndathi bendingenawenzana kuwethu. Sithi Thixo wethu onamandla, bumbi siza phambi kobuso bakho singoomama, simimleleyo yokuba ngabancedi. Thixo wethu onamandla, asinandaba abayeni bayasithanda abasithandi, asinandaba omamazala babenjonga uba uzawusekwa lowo akwasekwa yena. Sithi ngoku abangamakhosikazi ababayeni size kuwe Thixo wethu onamandla, bumba thina njengamakhosikazi ababayeni. Nkosi senzele inceba, senzele inceba, senzele inceba. Bawo simimleleni nokuba ngamakhosikazi, senzele inceba. Oh Nkosi, xa singancedwa nguwe soncedwa ngubani? Senzele inceba Nkosi, sime kwindawo yokuba ngabancedi. Senzele inceba Bawo, singakhangela uthandwa kodwa sikhangela uba singanceda kanjani. Nkosi, sesilapha ngoku kule mizi, silapha Bawo kule mizi ovumileyo sabantu abafazi bakhona. Nkosi yam, Bawo senzele inceba Nkosi, sicela into yodwa ukuba ngabancedi. Yeah, Nkosi. Ngaphandle kofumana into engeyiyo endaweni ibalekela kuzo, they will never say abayazi. Noogqirha bambalwa kakhulu, I mean the medical doctors bambalwa kakhulu abatshoyo uba andiyazi masigqithisele kwi-specialist. Iyabona ke eziwele ubalekela kuzo asoze kuthiwa kwaziwa pha. Hayi. Uxolo mamuhle kundidla ixesha lakho. Umtshato bazalwane ayingowakwaBele, ayingowakwaRhadebe. Yabona uFaku lo ungunumber 1 kwizinyanya zalapha esutshatele ku kazikwa nto ngumtshato. Zange waqala kwale nto kuthiwa ngumtshato. Umtshato yinto kaThixo. Uthenga imoto kwaToyota xa imoshakele uhambise ngapha. Zintoni imoto ndingunyaza namoto. You see, izawulunga ile mesi eniyenzayo kule mizi yenu, yile mesi eniyenzayo kule mizi yenu. Umtshato yinto kaThixo kuphela, ufana nabantwana. uThixo yedwa okwazi ukwenza abantwana. Uthatha abantwana ubusikelelwe ngabo nguThixo, ubasa kwizinyanya ezingakhange zibunike abantwana. Azaba yilanto abayi